Ya, Jadi gimana itu? Yang tadi masih bersedia jadi RT? Terus. Jadi kayak ngomong sama nenek-nenek kita jadi. Ini, Pak. Ya, saya sih begini, Pak. Nah. Ya, kalau Bapak barangkali masih percaya sama saya dan masyarakat pun masih percaya sama saya sih bersedia aja, Pak. Oh, masih bersedia? Masih bersedia. Iya, masih mau namanya. Yang kerjanya semakin benar mungkin begitu. Berarti Pak RT masih bersedia 100% Bersedia. buat Ah. jadi RT lagi gitu maksudnya. Satu Pak Lurah. Iya. Maksudnya? Ini Masih nggak? Ini Agak lu mah. Ada Ya, dikerubutin gua sih gini berdua nih. nggak tahu juga. Kalau lu umpamanya mau, lu juga nggak apa-apa. Ini yang saya tanya Pak Bolot. Bukan dia. Kalau dia sih masih bertugas, masih jadi hansip.